Eres acqua fresca donde se calma la sed che siento Eres l'abrazzo donde se acuna mi senti miedo Eres il regreso che c'è la vez masi masi E tu come ti chiami? Gloria Perdo Fai un tiro? No, non fumi Ho tanta paura di perdere il controllo Che scema E c'è anche il paintball al Vertigo Park Quel gioco dove si sparano i colori Rodolfo, sono io, Gloria Rispondimi Lasciatevi andare Abbandonatevi senza alcun timore Ti stavo presentando la mia famiglia E tu hai la faccia tosta di sparire Ma che aspetti a crescere? Gloria, io ti amo Togli la mano che non vedo Gloria Leva quella mano che non vedo Grazie Si querete nombra E scrivere mi storia Ehi, che fai? Con la palabra Gloria Ehi, che fai? Perché hai tenuto lato La mia famiglia Sì!